الزلفلاون مرحبا يسون السلامات سيدي ما كنت تبغى لا كوتيديان بوساكي دون لا ليني نتكمل بيان سور لي ديكلاراسيون ديفان نضلي ديفانس نديرلي الساكي ايفيدامون لونسي ان افي دو ريشيرش سي دوفوني اون مود ثورا مي الساكي ان افي دو ريشيرش سبيسيفيك باسكو نورا بلي كل مرة نهضر في سوجي ماشي يونيكمون ذاكي ديال لاشين كي يا بوكو دو بيرسون يهضرن ديال لي ريزو سوسيو كل ما تفا اون شوز نتولي بلي فيه تفقد اون كونفيرماسيون تفقد اون ايماج تفقد اون فوتو اي شغل ان جو دو دومينو نتوليت دوبي لونطون دونك ثورا نلونسي ان فيديو ريشيرش بالك اديفان شغل كي بالك اديفان وين اديني ديال الفيديو بوسكي دونك ثورا تلاقي ما تابوني مالا شنو انا نهضر في امر صويح يدير من دي ديكلاراسيون يدي ديكوفرين لو فوتبول الجيريان il va le découvrir على كل حال مي découvrir يشطوه ينوى بلي سي يونيكمون sur un match mais il va le voir sur tout au long de la saison la première chose ادني سيك لا جياسكا ثبضر لي سواتيني يروح لنا في الوحده الصباح à 1h du matin يروح ليكيب الجزائر ثمورثن لي سواتيني باش تلعب كونتر الرويال ليوباردز 3 جور دو ماتش ان ماتش ديسيزيف نزارت مليح ماتش كومبليكي مي ستا ماتش عندها لا جاسكا نزار بلي كنتيدنا شحال يفردان نهضر في ليكيب الرويال ليوباردز qui est imbattable les championnats NES, qui est l'équipe en forme des championnats NES, qui est l'équipe en forme depuis les matchs, il y a des buteurs, on a découvert un petit peu Kiragismaoun, surtout l'attaque, un joueur comme junior, il donne la différence, c'est le meilleur buteur des championnats les Swatini, c'est le meilleur buteur de l'équipe de la Royal Leopards, donc c'est un joueur assez imprévisible, mais c'est un jeune joueur, X-Man a la difficulté, mais si il y a beaucoup d'autres joueurs, ça a des éléments net jeunes et ça a des qualités que n'importe quelle équipe et surtout une équipe assez fébrile physiquement que en la GSK qui est la première faiblesse en la GSK c'est la difficulté physique des joueurs et on n'a aucun rythme de compétition et donc face à une équipe pareille en super forme du côté des résultats en super forme côté psychologique et je te dis les difficultés mais on travaille toujours des matchs en Coupe d'Afrique la GSK c'est le club ni on travaille des matchs donc un serein le phénomène est قاعد يضرو voilà un serein le phénomène est قاعد يضرو parce que on s'attend pas à quelque chose d'exceptionnel côté physique hein. Non, même côté tactique parce qu'on a rappelé par 11 et les joueurs 11 et la compo 11 donc tactiquement je pense on a sur la même stratégie que le match contre le Phare mais l'idée c'est de bien jouer en bloc اتغلق الحاله يعني ديفين à l'approche du match ثورا دينا دو مو في لي ديكلاراسيون ديفرون يمولسقني كريم زياني لي ديكلاراسيون ديفرون sur les réseaux sociaux انا كريم زياني تنتيدينا يمكن je vais lancer un avis de recherche et au micro en la GSK un micro la communication en la GSK عندها اسكي يروح اسك ذكرنت اسك زيارين كيني لويت يوكرن وثنتو ولا دونك يظل لنا ند بلي ويكي قد ديكلارين ماشي قد يديكلاري ديك نو يقد يديكلاري وميكرو د لا جياسكا يقد نولي يهضر ديال الكلوب يهضر ديال لي سيبورتوريس دونك اول ما سا ميكرو كريم زياني يا دي جون كلانديني لا كومونيكاسيون كوميم نا ولا شي ثان دونك ويدي لاندينا داوينا تحوس قبل ميكروني مي تدوفان روحنا كريم زياني تولي انت لي زونطرينمون تولي لونطرينور لي زونطرينمون تولي لي جوار لي زونطرينمون دونك سوينا ميكرو يهضروا ميكروني ذيقي و تروزوناري فاسنن ما تخدم ماكي تما ثماره ما تخمض لها شواركي تما ثدارا تو كذا tu vas pas mourir donc اوي ميكروني وحكا مزياني بوزيس لي كيستيون ديال بونتي كريم مزياني سينون كوني ونسلاره on attend toujours que ça se fasse اثنا نثيد on lance un nouvel appel هذا ما كان soyez professionnel قال يكون لا جياسكا ماشي dans un club ونسعر المعنى même dans un club ونسعر المعنى ça se fait pas même dans un club ونسعر المعنى ça a des pages qui sont dignes ça a une communication qui est digne et la communication elle est pas digne donc on va la pointer du doigt une nouvelle fois on va continuer de la pointer du doigt ما تقادي مانيس خاطر موت بغا تقادي مانيس
اتروح ما دا سنويض خمم لا كومونيكاسيون ميو دايور لا كومونيكاسيون قبل ثلاث لها malgré tous les défauts يزمرنا دافن la communication elle était exceptionnelle ثورة elle est honteuse ذا اللعيب دونك ويثا ميكرو حوس تقبل ميكرو نوصل صافي دو ريشيرش اديفانو ميكروني بريميرمون او مثل كريم زياني ومثل عمار صوايح او مثل نامبورت كي المهم دي يهضر انا ريسبونسابل لاجاس كدي يهضر ودي يهضر كوتيديانمون دي يهضر على دايور ذا دي يهضر على جو دي يهضر على شاك دي جورنا شاك شهر دي يهضر على دونك تلقيني تمزوتي جو في با كومونتي دي ديكلاراسيون كي سون ايكريت سور دي نات دو ستاتيو ميم كيز ما هاديك يدخل لي ديكلاراسيون ترامب ما تبغي يضرب هيني دي ديكلاري ترامب اكيد دينا شو دي ديكلاري سا سي با le sujet. Football international, la Ligue des Champions, Manchester City, le Paris Saint-Germain dans un duel de style. Parfait, un match exceptionnel tactiquement parce que nous voyons Manchester City, tiki-taka, Guardiola évidemment, le pressing haut, et voilà l'équipe PSG, les contre-attaques, c'est un vrai match, duel de style. Il y a la transition rapide, le jeu de position et le jeu de possession. Et City au maximum de son arme Bernardo Silva en l'absence de De Bruyne c'est une équipe assez compliquée à jouer l'équipe Manchester City une victoire logique pour l'équipe Guardiola et PSG un problème de coaching parce que à part le jeu de transition le jeu de contre-attaque Pochettino voilà, et je vois pas يغرثي داوي Manchester United parce que Manchester United غادي داوي تقدر نوترينر كي جو en transition وقبليس تقدر نوترينر كي جو en transition مورينيو سولشكاير تداوي بوتشيتينو نوترينر كي جو en transition pour concurrencer Manchester City championnat نا ليفربول نا تشيلسي c'est quand même de l'hevel شغل كاين je vois pas يغرى après Milan يربحني l'Atlético Madrid et c'était un match d'antique assez bon à voir. ثرد نظر للديكلاراسيون عمر صويح يدي هضرن في الماتش كان قالوا ايفيدامون مي هضرد في لا ديفيكولتي تاع لا جي اس كا لو بروبليم يتو لا جي اس كا فاس ا ليكيب نين الاربعه اسدنسل ودنو غلا نهضر اللي خلات ولو حتى باش نعطي معلومه ما نحبش نحكي فيها برشا مع اللاعبين لانه هذاك الامر الواقع الارضيه اللي عندنا نتاع الملعب ما تخليش مع الطريقه ربما يسلكها الخصم هو يعني ان بلوك با والتسكير تكلفنا معناها صعوبات معناها باش نلعبوا يعني كوره صحيحه وهجمات مركزه فما الارضيه ما تخدمناش 100% فهمتنا لما نلعب على ارضنا الا ما نكون نلقى معناها التهديف وشفتوا المباراه الاخيره هناك يعني مجريات يعني خلات النقاط يعني بعض الاحيان حاشتنا بنتيجه حتى ولو ما يكونش فما اداء حتى يعني نتنفس ونكسب ثقه فهذا شيء صار زي مفاجاه غير صار في وسط الملعب واصبحنا نلعب 10 لاعبين ماهيش اعذار هي لكن على الغالب في بعض الاحيان Vous avez remarqué, nous remarqué باش هذا remarqué l'absence du micro la communication la GSK du micro la GSK ولا شيء voilà il n'existe pas voilà نسعى على الميكرو il n'existe pas ثقيني وحدس اما صوايح حكينا باللي لو تيران نوزا با ايدي وغيتعاون راه نهضر في لاسيدي ندي دوبوي شحال دادنا فلاس قرنك خاطي تفهم دي زيكسكوز انت زعما راس لا بالا في الصاد مينا تو الموند لو سي ديجا مشطوح التيران معينا راه اي لي زيكيب اكسلاف نون بلوك با داكي دينا نيك لي زيكيب اكسلاف نون بلوك با يسعى une difficulté à proposer du jeu. Il faut savoir يوث الحاجه بلي يسعى الحق باسكو النتيجه ديالين النتيجه سيدين النتيجه دوبي الديبي كيمين لا ذاك نهضت بلي لو plus gros problème là GSK c'est de jouer contre des équipes qui jouent en bloc bas. La GSK تجهد dans transition rapide, c'est pas une équipe qui lave non bloc bas, X-Men tu lave contre des blocs bas, surtout des 1er novembre, c'est beaucoup de difficultés. مثلا ils ont des gros stades, nous avons 5 juillet par exemple, nous avons une coupe d'Afrique, Coton Sport dans des stades même à l'extérieur des championnats, tu laves beaucoup mieux. Tu proposes d'un bon jeu et tu contraignes les blocs bas. Donc, il est réellement le problème des stades, mais le problème du bloc bas où tu as la solution et sur la Guinée, il a qu'à on va lui donner une nouvelle à Marsoya qu'on respecte مليح on n'a rien contre l'entraîneur qui jamais que c'est un problème que les entraîneurs qui خدمي sont le juge sur son travail. Un juge y apparaît, un juge y est là. Donc une petite info, une info sincère
بلي 99.99 لي زيكيب شامبيون الجزائر تلعب تبلوك با. لا تاكتيك يقلحوني الجزائر سي 4 5 1 5 4 1 هذا ما كان. اتلعب سي ار بي تلعب 4 5 1 اتلعب مولوديا تلعب 4 5 1 اتلعب لو اس ماك تلعب 4 5 1 هكا كي تلعب هاد لي زيكيب. لي زيكيب كي تلعب طون بلوك با سورتو مرات لافات كونتر لا جي اس 4 تحضر الصوره يفون نجوي بالك الصوره يستاد دون سن زمان لافرون 4 3 باسكو يستاد دون سن هادشي بروبوزين بلوس دو جو plus de domination. Mais que les équipes te l'avent attaqué. Donc sur les Guinées, tu peux pas l'éviter. C'est l'idée de jeu tactique de tous les clubs algériens. La preuve, la première, Biskara. Le championnat. À Katoura, Biskara. Le CRB Lindi, c'est une équipe qui se lave en contre. Le CRB, c'est pas une équipe qui domine, qui fait du jeu de possession. C'est une équipe qui fait du jeu de transition. Ou la Lindi contre Namkia Ravhan. C'était du jeu de transition. Ou la Mouloudia Lindamkia Ravhan. Mais c'était du jeu de transition avec la Mouloudia. Nous allons aller contre le Mouloudia. Il allait même le retour. Le retour c'est un match un petit peu différent parce que dominer la GSK. Mais nous allons le match aller la GSK parce que c'est un jeu de transition. Un jeu de transition rapide et le Mouloudia stoffe un ballon. Donc maintenant la GSK c'est la contre des équipes qui stoffe un ballon. C'est fait magnifique parce que c'est fait les espaces. Nous allons essayer le Faro Sénégal. Mais maintenant la contre des équipes, la contre le Saurat, la contre l'USMA surtout, l'USMA qui joue en transition rapide, les contre-attaques, aller-retour, CRB kif. À quoi les équipes qui en contre, on connaît les entraîneurs édités dans Vagiscan ولا يلين لافاني عندنا قراص بلي لا قادر يفتح لها في بليزيور ماتش يتروحوا يتصطفى بالو يفتح اللعب اي لي زيكيب نظن كاسون طون كونتر باسكو شو لي ميريت ديكوفري بلي لي زيكيب كو تلعب كونتر اتاك زعما انت لعب انت لي باس انت لعب تيكي تاكا غوارديولا سي با بوسيبل دونك ثورا يفو تروفي اون سوليسيون ثورا اما سوايع الى قسوادي ولا لي فوندامونتو بالون عندما من تاعدي ولا فيريتابل 4 4 2 9 4 5 1 عندها il va fermer le jeu وذي لعب في لا بويسونس ينس كي لي كونتر وذي بوسي لي زادفيرسير ينس تفتح نلعب سوا ديك ملادي لعب كيكي il va risquer de prendre des buts il va risquer de perdre des points et Guinée ولا ما تشمي ذا ساكي donc نسلم puisqu'il a remarqué sur la Guinée je pense il va essayer de chercher une solution après la solution elle pas avec un changement de schéma ماشي د الشيمات تبدلوا زعما تسرسل 4 5 1 نو ان شونجمون تاكتيك داخل ان شونجمون لي سيركوي دو باس لي سيركوي اللي جوالان دارت سيلين ام كانت ديفوندين واذا ريت ديفوندين واذا ريت تغلق نلعب واذا ريت سورتو ريت تكوفرين دي لي سباس يزبنات جن لي لاتيرو مازالين نو تالينا دونك يا توت ان ترافاي تاكتيك راه يتواخذ من سور لو تيران سا سوفي با تبدل لا جوار تبدل السين يا توت ان ترافاي تاكتيك يتواخذ من سور لو تيران باش اتيفيتي مثلا فاز كونتر دي بلوك با اتونكيسير دي بوت مثلا فاز كونتر دي بلوك با ازيجر لي زيسباس وتخسر دي بوين فوالا اي كي ندير الوقت راه تدينين اي كي ندير الوقت راه تدينين و جوستومون الوقت تسعطرا بيسك تسعيط ماتش كوب دافريك التور كوب دافريك ابي تسعيط بلوس دو 7 ماتشات لا في شهر كونتر دي زيكيب وارانت صورا بسكران لوسما اكو دي زيكيب كيلعبوا ان ترانزيسيون رابيد اكو لي زيكيب كيلعبوا سور لو بوين فابل لينك donc tactiquement faut trouver des solutions et je t'ai l'entraîneur a décidé et je l'ai gagné voilà نبدا ثقرا la vidéo est gagnée et كنزيد on lance toujours la vidéo de recherche et pour trouver le micro du club عندنا et pour que les responsables communiquent نكون دينا قيمة ديال هنا ثاني مرة ثانوان ورثي من ليس صحيتو